Tusaaneqarput. Nikoline Berthelsenimik ateqarpunga, 30-nik ukioqarpunga. Sisimiuninngaanneeraluarpugut kisianni ukiorpassuit Ilulissaniinnikuuvugut, taava imminut Ilulissarmiutut isigivunga. Anaanaga Sisimiuninngaanneerpoq, taava Sisimiuni ataatassartaaratta maanga nuunnikuuvugut, naakua qatanngutigiilluta amerlanerulluta nuukkusunngikkaluarluta ilaquttani ulikkaaratta Sisimiuni. Qassiuisi qatanngutigiit? Aallaqqaammut pingasooqqaarpugut, maanga nooqqaaratta niviarsiaqqat pingasut. Taava ukiut 21 qaangiummata qatanngutitaaqqippugut marlunnik anaanannik ataatassannillu. Meeraaninni uninngavissornikuunngisaannarunarpunga, timersornerit suna tamaat atortarnikuuakka. Nammineq 13-iniilli ukioqarlunga sulilerpunga apersortereerama. Taava sulisinnaanngormat ingerlaannaq Petersenimi sulilerpunga, anaanaga taamani Petersenimi suliallermat. Taava tassanngaanniilli suliffippassuit misilioralernikuuakka. Taavalu nammineq soorlu snowboarditaarlunga, rulleskøjtitaarlunga, nammineq tamakku pisiarisarlugit. Taava immaqa 16-inik missaani ukioqarlunga ataatassamma snescooterersivaanga, snowboardertarpallaaqigatta qaqqani pisuttaratta nammineerluta. Taava kisianni uanga sinneri tamarmik atisakka soorlu pisiarisarlugit nammineq imminut isumagisarlugu. Meeqqat Atuarfia naammassigakku efterskoleqqaarpunga, taamaaleriarlunga efterskole naammassigakku ingerlaannavik GU-lerpunga. Taava 2.g naammassigakku pauserallarpunga taamani. Taava qinnuteqaqqikkaluarama tulluunnginneraraminnga GU-mut immaqa malinnaavallaarnikuunngeriarama, taava kisianni Danmarkimiinninni naammassivara HF. Taava tassanngaanniit sumut ingerlaqqippit? Aallaqqaammut GU-mut tulluunngitsutut nalilerigaaninni Café Kujunni restaurantini sulisarnikuuvunga inuusuttuullunga. Taavalu nalulerlugu sunut qinnuteqassanerlunga siunnersortissannik amigaateqarlunga. Immaqa aamma taamani siunnersuisarnikuuneri annikinnerujussuunikuummata, taava tunniuteqqagallaannarlunga allanik ujarlertarnikuuvunga nammineerlunga suullu pikkoriffiginerlugit nalullugit taamani. Taava Café Kujunni sulisarnikuuvunga, kaffekursuserlunga, espressokursuserlunga baristamik suligallarama nuannarersuarlugu taamani. Taavalu restaurantimi sulillunga maani Inuilimi serveringskursusernikuuvunga modul 1 og 2. Taava taamaaleriarlunga Nuummiillatsiareerlunga immaqa ukiut marlungajaat Danmarkimut nuunnikuuvunga dekorationsskolemi atuariartorlunga. Taava kisianni dekorationsskole naammassiniarukku salgsassistentitut aamma praktikkeqqaarlunga ukiut sisamat, taavalu ukioq ataaseq aamma grundforløbeqqaarlunga, taava eqqarsarama suna nuannerunartinnerunerlugu pisiniarfimmiissanerlunga immaqaluunniit allatut inuulerissanerlunga. Taava taamani aalajangerpunga annertunerulaamik atuarusullunga, taamaammat HF-i toqqarlugu. HF-ilerama assut nuannarersuarpara malinnaarsuarlunga, misigalunga iserfigalugu. Taava HF-i naammassigakku taava eqqarsarpunga niviarsiattut atuarusullunga. Taavalu saniatigut aamma guidiullunga maani aasakkut ukiut sisamat qaangiupput maani guidiugama taamani. Guidiullunga eqqarsalerama maani cafémi aamma ammaasoqarsinnaagaluartoq taavalu tassanngaanniit projekti aallartillugit. Taamani guidiullunga World of Greenlandimut assut café amigaatigigakku angivallaanngikkaluartoq taavalu iserlugu ittoornarpallaanngitsoq taavalu kalaallisuarsinnaasunik sulisulik ice-kaffi aamma taamani maaniikkama maqaasinarnermut soorlu issiarujoorfigisinnaasoq kalaallinik sulisulik, taavalu oqinnerusunik nerisassaatilik, amerlasuut maaniittut nerisassaatai oqimaannermik taavalu taamani peqqinnartunik nerinerunernikuullunga taava caféssagaluaraangama soorlu suna tamaat oqimaattorpassuit taava maani eqqarsarlunga immaqa taamani sulinikuugama Bagel Shopimi ukiut immaqa sisamat sulinikuullunga. Taava eqqarsarlunga kaffiliornerlu nuannarisaralugu, cafémi sulillunga nuannarisaralugu. HF saniatigut cafémi sulisuaannarnikuugama. Weekend tamaviisa sulisarlunga. Qanorluunniit angajoqqaakka maani Danmarkimiikkaluaraangata tikeraaraangata suliartortuaannaavillunga. Suliffikunnut massakkut caféutiga assingulaarpoq. Taava kisianni taakani peqqinnartuunerugamik. Nammineq maani salaatiliortaraluarpunga assigiinngitsunik peqqinnartunik, kisianni amerlanerit aamma nalusaramikkit nassuiaakkaluarlugit sunut peqqinnartuunersut taakku salaatit, kalaallit immaqa suli amerlanerit iserfigineq ajoramikkit tamakkua. Taava allaginartillugit taava inuit aamma tusaarusukkakkit sullitakka. Taava taakku perusutaat aallunnerulernikuuakka. Perusunneqarnerpaat. Aallartinniarneq qanoq issimava? Assut ilungersunarnikuuvoq taamani apersoqattaalerama sumi tamaani, Danmarkiminngaanniit apersorama sianeqattaarlunga e-mailikkut banki attaveqarfigalugit. Taavalu Danmarkimi ukiorpassuit najugaqarnikooriarama ajornarluni bankimut atorsinnaanissaq taavalu qanoq piareersimatiginersunga nalullunikkut taavalu budgetilioraluarlunga, takujuminaatsillunikkut uanga maanga nuussaguma nuussanerlunga immaqaluunniit ingerlaannaq uteqqeriasaaginnapajussanerlunga. Taamani bankiminngaanniit tamani naameertittaqattaareerlunga taanna eqqarsarama naamik tunniutiinnarnavianngilanga ammaarusuppunga. Taava nammineerlunga HF-imi atuarlunga saniatigut meeqqerivimmi sulillunga saniatigullu aamma Bagel Shopimi weekendini sulisarlunga sisamat tallimanngornerlu aamma unnukkut matusisarlunga. Taava ullaaralaakkut meeqqerivimmi ammaariarlunga, immaqa 10 isikkanngornermi missaani cykelerlunga atuariartoruma. Tallimat qeqqanut soraaruma ingerlaannaavik aamma cykelerlunga unnukkut matusiartorlunga cafémut. Taava unnukkut cafémi soraaruma angerlaruma ilinniakkereeriarlunga innarlunga. Taamanna ulapiinnaavillunga taava taamaalillunga naggataani tamakkerpakka imaattut. Marsiinnaavittarlunga atornikuni maskiinanik inventarikkuinni ujarlertarlunga, ilaalu aamma nutaqqinnaat pisariallit pisiarilugit. Taamanna katersorujoorpakka kælderimi. Taava naggataani bankimut assileriarlugit tamaasa atugassiarisinnaasakka nassiukkakkit taavalu nassiunneranut atorsinnaanerlunga taavalu siullerpaat bestillingit taakku qinnuteqarnissat nerisassani atorumallunga taava akuersipput taavalu inissaqalereersimanerarlunga. Aallartikkama eqqarsaraluarama ukioq ataaseq ukiup affaaluunniit kisimiiginnarniarlunga sulisoqarnanga sulerujoorniarlunga kisianni ammaqqaalerama oqarpunga soorlu skattileriffimmut aallarteqqaarnissannut imaappoq. Ullormut 1500 isertittarniarlugit. Ammaleriallarama quleriaataani isertitaqarlunga taavalu bestillingit takorluukkakka kananngaanniit uungarujussuanngoriasaarlutik. Aamma taannartaa bestiliisarnerit qam ilaa uanga maaniilluni avannaq pasinnerulaartumiilluni aamma bestiliinerit uku qaammat ataaseq sinnerlugu sioqqullugu bestiliisartussaagama. Taamatut ammaagavit qanoq inunnik tiguneqarpa? Tiguneqarluartorujussuuvoq soorlu ilaannikkut Nuumminngaanniit maanga tikissimasut tikeraarlutik oqartarput Nuumminngaanniit tusaamaannarnagu, usseriartulaarigut qaasanaanniartigu arlaanni soorlu uanga ilimaginngisanninngaanniit taama tusaamaneqartigissasut nalugaluarpara, ilimaginngissuaraluarpara taamarsuaq tusaamaneqarnissaa. Qanormi ilinnut ippa taamatut tigulluarneqartiginnga? Aappaatigut uannut aamma sunarujorujussuartut aamma ajunngitsumik taavalu aamma aappaatigoqarluni taamarsuaq, qanoq oqassaanga, taamarsuaq nuisatiginikuunani, nuisaleriasaarujussuarluni aamma unamminartorpassuarnik ulikkaarpoq. Aamma taamarsuaq nersualaarneqartartiginani eqqarsarnalaartaraluarluni ilaannikkut aamma imminut tatigisorsuunani aamma taakku assorujuk unammillernartarput. Sungiusimanagu taamarsuaq nersualaartittarluni. Inuunerup allanngoriasaarnera taanna upperiuminaatillugu. Sivisuumik upperiuminaatinnikuuara. Taava massakkut tukkiartuaarujoor-, arriitsuaraaqqamik tukkiartuaarujoorpugut. Tapersersorteqarnersi aamma pingaaruteqarunarpoq taamatut aallartissaq. Qanoq ippa? Angajoqqaakkaat assorujorujorujussuaq tapersersuinikoorujorujussuupput taavalu aamma sulisukukka pikkorissorsuit aamma tamakku tapersersortigilluarnikooqaakka. Ingammik anaanaga assorujorujussuaq ilaannikkut paasisinnaaneq ajorpara sooq taama tapersersuutigisinnaatigisoq. Taamalu qasunareertigisoq. Marlunnillu aamma meeraqarluni uatsinni tunniutiinnanngujoortartunga eqqannittuartoq. We are proud individuals living for the city, but the flames couldn't go much higher. We find gods and religions to paint us with salvation, but no one, no, no. Sivisuumik uaniinnissara takorlooraluarakku cafeeraarannguami. Aamma nuannerami taakaniilluni mikisuaraanera aamma, qanoq alutornarami. Kisiannilu aamma aappaatigut inoqarujussuartarama ulloqeqqata nalaani. Ullaap tungaani ulikkaavittarami. Taava inuppassuit isinnariarlutik aneqqittarami inissaqaratik. Ingammik ukiukkut aasakkut ajorpallaarneq ajorpoq. Silataata tungaani issiarrattarami. Taava taama amerlasuut oqaluttuartaramik taakaniikkusukkaluarlutik sivisuumik eqqissisimaarlutik nuannarisaramikku ilaa taakaneerujoorsinnaassallutik. Kisiannilu aamma allat ilaqutariit soorlu iserpata misigalutik anisariaqarlutik inissaqarnerussammata allat. Taannartaa aamma pissutiginerullugu anginerusumik ujarlernikuugama taava qujanartumik nassaarlunga. Anginerungaatsiartumik massakkut nuulerpugut. Taava ilaqutariilluta massakkut aamma suleqatigiinnialerpugut. Nukaga Danmarkiminngaanniit tikippoq. Anaanaga aamma atuarfimmiit unikkallarluni suleqatigilerpaanga aamma qangalili eqqarsaatigisarnikuugami anaanama café nuannerunartillugu, fuldtidsarbejdetut. Taava uagut nukagalu paarlakaajaalluta unnukkut ullukkullu sulisassalluta, taavalu avitseqatigiinnissarput eqqarsaatigilutigu. Unnukkut aamma ammanerusalertussaagamik anginermiilerutta. Qanoq allaanerutigissava? Taqqamani anginermi pinnguaatikujoqassaaq soorlu inukkaat, sekvensit, fadølleqarluni, sofakujoqarluni, eqqissisimaartarfiit, taavalu meeqqat hygiejneqarlutik. Nerisassat allanngorpallaassanngillat aallaqqaammut, taava kisianni piareersarlualereeriarutta, tuumereeriarutta uunartoqalerniarpugut, taavalu brunchikujuit. Ingerlaannavik suna tamaat allanngortinniannginnatsigu. Sumiiffiit paasilluaqqaalaariarlugit naqqani aallarteqqilaariarluta taamanna pisarnitsitut taava ilajartuaassavagut uunartoqalerlunilu aamma siunissami. Anguniagaqaraanni misilittaaffiginiarsaralugit, soorlu uanga ukiorparpassuit caféni sulisarnikuuvunga, nuannarersuarpara. Taavalu ammaanialerama apersuinnaavittarlunga suut eqqumaffigisassarivakka, aperinissaq sumulluunniit sapiisertarnissaq. Taavalu suna tamaat ikiortaasinnaasut ujartorlugit, taavalu atuarluarlugit, apersulaarlugit caféuteqarnikut immaqaluunniit aallartitsiniaraanni allat misilittagakkalli aamma apersorlugit. Aamma ikiuillaqqittorujussuupput amerlasuut namminersortut. Soorunalimi piumasarigaanni timitalernissaa, timitalerluarnissaa, aporfeqaraluarluni, aporfiit tamakku akueralugit, taava kisianni allanik aamma ujartuinissaq. Aporfiit taakku unittoorfigiinnarnagit imminut uanga nakkallattaaraluarpunga soorlu bankimi naameertippunga, aasiit qanoq iliussaanga, taava uniinnarnanga ujartorlugit qanoq iliorsinnaavunga aamma naqqaninngaanniit aallartinniaruma, sorpiaat atorfissaqartippakka, imaanngitsoq suna tamaat akisuut atorfissaqartikkigut, naqqaniilli aallartissinnaasugut, qanorluunniit naameerneqaqattaaraluarluni aamma naqqaniit kinaluunniit aallartissinnaagami. Taamaammat uanga bankimi naameerneqaqattaaraluarlunga imaappunga, naak aamma naqqaniit aallartittoqarsinnaavoq, taamaammat ujartuilerpunga illoqarfiup qeqqaniittukujuit attartorsinnaavakka, suut periarfissaappat, Google Mapsikkut isiginnaarlunga Danmarkimi Ilulissat tungaa sumiittut periarfissaappat, Google Mapikkut pisullunga ujartuillunga, taava nassaarileriasaarpakka ilai, taava attaveqarfigalugit, taakku kia pigivai, taanna inuttaa paasiniarlugu, una attartorneqarnerpat, cafétut aallartikkusuttunga cafémi, cafétut attartorsinnaanerlugu, taava nassaarpunga naggataani sivisuumik nassaarniarsarinikuullunga sumiiffissamik. Naggataani iluatseqqatumma kiisami taava bankimut aamma taavalu bankimut oqariinngikkaluarlunga nammineq maskiina katersoriarlugit taavalu sumiiffissarsereersimallunga oqarlunga taava planera tamakkermat, tamakkerpasimmat akuerisaavunga ikittuaqqanillu atorlunga. Taamaammat naqqaniit aallartillugu. Pingaartittarpara paasineqarnissara taavalu suleqatigiilluarneq aamma imaannaannginnami ila, inuiaqatigiinnut una matoqqanerujummut kisiannilu inuiaqatigiit mikisuaqqamut nooriasaarneq aamma allarujussuugami. Taava uannut oqittuinnaanikuunngilaq, assorujussuaq unamminarsuarnikuuvoq. Taava kisianni pingaartinnerpaasarpara suleqatigiilluarnissaq, imminut ataqqeqatigiinnissaq, ataqqineqarnissarlu. Qanorluunniit inuk ajunngisaartigigaluarpat atornerluinnginnissaq, taavalu paasinnittariaaseq una soorlu immitsinnut iluamik pinissarput. Paaseqatigiinnerlu. Suleqatigiilluarneq taanna aamma pingaarnerpaavoq. Taavalu aamma uani namminersoreernermi ilikkarnikuusara, malittaqarluni suleriuseqaqqissaarnissaq taavalu sulisut inissinnissaat, uanga aamma aallaqqaammut aallarteqqaarama ajuusaartarama ilaa soorlu suliakkiinissara qanoq orniginartinnagu uanga sungiusimasarinnginnakku taavalu nammineernikuunermik suliffikkunni soorlu soraareeraluarlunga allannguerusungaarama suliffinni aaqqissuerusungaarama tiimeqarunnaareeraluarlunga ilaannikkut ikiorusungaarakkit ikiuisarlunga. Taava uanga taanna sungiusimagakku ila nammineq allanik oqartoqanngikkaluartoq uanga nammineq suleruuttarlunga suna tamaat eqqiaqqinnaarlugu. Immaqa taanna uanga sungiusimanermik taava una naqqiinissara suli nalorujussuarakku. Taanna aamma unamminartorujuunikuuvoq. Taavalu uanga ningiuttut ilinniarnikuunnginnakku ila aamma ningiunikuunngisaannarlunga taanna unamminarnikooqaaq. Taava kisianni suleqatigiilluaraangatta nuannersuartarpoq. Taavalu peqataalluarnissaq aamma taanna paasileraluttuinnarnikuuara, taavalu uku pingaarnerpaaq soorlu aallartitsiniaraanni suliffik inuunerinnaleqqaartussaavoq soorlu ukiut marluk minnerpaamik immaqa cafémiiginnaavittarnissara akuerisariaqarlugu aallaqqaammut qasunaraluartoq inukatattaraluarlugu taava kisianni naggataani akuerigakku taamaattussaasoq uangaana akisussaaffiga massakkut aamma aaqqikkiartuaarpoq una akuerilerakku ajunngilaq freerfeqanngikkaluaruma siunissami takkukkumaarpoq massakkut taamaakkallarniarli. Akuerinissaat nuannarigakku sooruna aallartitsisunga nuannarigakku taakaniittuaannartariaqarnissara aamma akueralugu soorlu sulisut takkussinnaanngippat tassa taamaappoq. Sulinermut tunniusimasariaqartussaanissaq, inuunerit qanoq suliffeqarfimmut tassunga illit aallartitannut inuunerit tamaat tunniuttariaqassagit ukiut siulliit uku tulleriittut. We are proud individuals.